Snăn alum kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul, wăt hŏng jih jang phung ƀĭng găp khăp h'iêng dôk hmư̆ klei mrâo hruê anei. Snăn hruê anei, kâo čiăng yăl dliê kơ bruă kơ klei knŭk kna Yuăn klin amâo mâo uêñ kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei hlăm bruă mđrăm gun ôh. Snăn drei ƀuh leh hlăm klei mđung lar mơ̆ng Facebook lu phung drei kah mbha bi lar čiăng kơ thâo klei truh anei. Leh anăn klei kwưh akâo mơ̆ng gŏ sang kyua kơ klei ƀuh klei phung nai êa drao, phung aê êa drao, phung Yuăn klin amâo mâo uêñ ôh kơ djuê ana Đêga drei. Anăn jing sa klei truh ênguôt kơ msĕ si kơ amai H'Mart Mlô, thŭn kkiêng thŭn 1977 ti ƀuôn Bik, Êa Hô, Krông Năng, Dak Lak. Snăn klei djiê digơ̆ anăn jing klei djiê kơ H'Mart anei, kyua kơ klei knŭk kna amâo mâo uêñ, amâo mâo mdrao, amâo mâo čiăng, msĕ si mdrao brei kơ djuê ana Đêga ôh. Klei djiê, êjai gơ̆ kwưh akâo, gŏ sang gơ̆ kwưh akâo msĕ si kyua gơ̆ klei, gơ̆ truh kơ klei ruă kkiêng. Knhal tuč hlŏng djiê, wăt anak gơ̆ msĕ mơh. Klei anei jing amâo mâo klei bi kngăr ôh, msĕ si kâo khăng lač, khăng blŭ, leh anăn khăng hưn thâo kơ jih jang phung drei. Hlăm bruă mdrao gun, knŭk kna Yuăn kăn uêñ lei. Anei kyua mdrao gun đuč, kăn diñu uêñ lei. Lăn ala pưk hma êa djuh drei, jih leh. Knŏng drei đăo kơ Aê Diê, ñu bi rai mơh. Anei gơ̆ čiăng kơ hdĭp. Čiăng kwưh akâo phung aê nai êa drao. Čiăng akâo klei mdrao. Gŏ sang gơ̆ kwưh akâo ur krao. Nao khŏk ƀăng bhă phung nai êa drao. Nai êa drao kăn uêñ lei. Snăn klei anei, bŏ hŏng klei ngêñ dĭ mĭ ma. Tui si klei hưn thâo mơ̆ng gŏ sang hlăm Facebook čih: Khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Krông Năng vô trách nhiệm với bệnh nhân. Vào ngày 18 tháng 11 năm 2021, tôi có chở vợ tôi tên là H'Mart Mlô, sinh năm 1977, tại Buôn Vik, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, Đắk Lắk, đi khám thai định kỳ để theo dõi sức khỏe của mẹ và em bé. Tại Bệnh viện Đa khoa sản, Bệnh viện Krông Năng, bệnh viện phải cho đi siêu âm và đồng ý cho nhập viện để chờ sinh. Đến ngày sinh ngày 19 tháng 11, 2021, được y bác sĩ sản khoa là bà Thùy đến khám thai nhi, bảo là mẹ và bé đều khỏe. Thời gian chờ sinh vào ngày 19 và ngày 20, 21, 22 tháng 11 năm 2021, có các đội ngũ y bác sĩ sản khoa ra kiểm tra và khám. Thời gian này vợ tôi lên cơn đau nhẹ. Gần giữa đêm ngày 22 tháng 11, 2021, vợ tôi lại đau rất nhiều hơn. Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 11, 2021, tôi chạy ra gõ cửa, gọi y bác sĩ trực vào kiểm tra, nhưng không xuống kiểm tra và tôi phải chạy lên chạy xuống gõ cửa để gọi kiểm tra gần ba lần, cũng không xuống kiểm tra. Thời gian này vợ tôi đã kiệt sức rất nhiều, tôi không biết phải suy nghĩ làm sao. Tôi phải ngồi bên cạnh người vợ và trong lòng thấy đau đớn vì hoàn cảnh của hai vợ chồng quá nghèo túng mà phải gặp cảnh khổ như thế này. Khoảng 6 giờ sáng đến 7 giờ sáng ngày 23 tháng 11, 2021, tôi phải buộc lòng mình chạy ra gõ cửa và bấm chuông một lần nữa. Lúc đó mới thấy y bác sĩ ra, thấy vợ tôi trên giường đang tình trạng rất nguy kịch và y bác sĩ tiến hành cấp cứu và được lấy ra em bé ra khỏi lòng mẹ, cân nặng 3,5 kg. Và em bé cũng phải đưa chuyển vào bệnh viện vùng Tây Nguyên Đắk Lắk cấp cứu. Và vợ tôi đã tử vong tại giường và con tôi cũng đã chết vào ngày 26 tháng 11, 2021. Và cái chết của vợ và con tôi là do đội ngũ y bác sĩ sản khoa của Bệnh viện Đa khoa huyện Krông Năng, Đắk Lắk cẩu thả, vô trách nhiệm trong việc kiểm tra. Trong giai đoạn điều trị, chính những hành vi này đã gây ra ảnh hưởng xấu tới sức khỏe dẫn đến vợ và con tôi tử vong. Tôi đang rất cần các cơ quan chức năng và thẩm quyền làm rõ cái chết của vợ và con tôi, hai mạng người, và yêu cầu bà con, cô bác, anh em trong cộng đồng cùng chia sẻ. Tôi là Y Mluan Niê. Snăn jing anăn ung gơ̆ Y Mluan Niê anei, kwưh akâo msĕ si klei bi lar mơ̆ng găp djuê êpul drei, klei bi lar mơ̆ng jih jang phung drei. Leh anăn akâo kơ phung mă bruă hlăm knŭk kna, khua êmua, phung khua kiă kriê, brei tui duah kơ hlei pô ñu mă bruă hlăm nai êa drao hlăm hruê anăn. Hlăm klei mă hlăm bruă mđrăm gun hruê anăn. Ngă klei amâo uêñ ôh kơ mô̆ gơ̆ leh anăn kơ anak gơ̆. Tơl truh kơ klei djiê mô̆ gơ̆ leh anăn anak gơ̆. Drei ƀuh amâo djŏ sa anei ôh. Anei kyua gơ̆ jhŏng bi êdah, jhŏng blŭ. Snăn jih jang phung găp djuê êpul drei dưi thâo ƀiă kơ klei truh msĕ si snei. Ƀiădah klei truh anăn ñu lu hĭn tinei leh. Amâo djŏ mrâo ôh. Kâo tuôm lač leh, adei kâo Yuăn drăm, leh drăm nao ba sang êa drao si ngă ñu amâo uêñ ôh. Hlăm thŭn 2016, Yuăn drăm adei kâo. Ñu amâo mâo mdrao mtam. Tơdah mâo ñu mâo mdrao si ngă bị nhiễm trùng ñu srăng khăt jơ̆ng. Snăn bruă ñu ngă drei ƀuh leh msĕ si klei truh ti Čư̆ Kuñ, lu phung drei đa đa lŏ khăt hĕ jơ̆ng. Kyua knŭk kna mâo msĕ si phung nai aê êa drao Yuăn ñu amâo uêñ ôh kơ djuê ana Đêga drei. Msĕ si gơ̆ lač anei. Dŭm blư̆ leh gơ̆ khŏk ƀăng bhă akâo klei đru mơ̆ng phung aê nai êa drao. Ƀiădah si ngă, ñu amâo uêñ ôh mtam. Amâo mâo dlăng ba ôh mtam. Anei sang êa drao huyện Krông Năng. Ñu amâo uêñ ôh mtam yơh. Amâo djŏ hjăn sang êa drao huyện Krông Năng ôh. Wăt kơ sang êa drao Ƀuôn Ma Thuột, amâodah sang êa drao vùng Tây Nguyên. Ară anei mă bruă amâo mâo sĭt ôh. Lu phung aê nai êa drao, ară anei diñu čiăng mjing sang êa drao mdê mdê. Leh anăn amâo mâo uêñ ôh kơ phung anak Êđê drei đih hlăm sang êa drao. Snei klei kwưh akâo anei digơ̆ lač tơl gơ̆, tơl truh phung aguah kwưh akâo, anăn ka ƀuh nai êa drao. Ƀiădah mông anăn si ngă, klei ruă truh kjham leh, klei truh ktang leh. Ƀiădah sĭt nik, knhal tuč amâo mâo klei suaih pral ôh. Hlŏng djiê mtam yơh. Anăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Klei phung Yuăn klin ñu amâo mâo uêñ ôh kơ phung anak Đêga drei. Amâo djŏ hjăn msĕ si kâo lač, amâo djŏ hjăn hlăm bruă mtrang mgun ôh. Wăt kơ bruă mkăn đa đa msĕ mơh. Diñu amâo uêñ kơ drei ôh mtam yơh. Ară anei djuê ana drei. Hdơ̆ng Yuăn ñu đa tăp năng kăn ñu mdrao leh mơh. Bi drei phung anak Đêga hĭn jai yơh gơ̆. Ƀai jai yơh gơ̆. Ƀiădah drei amâo thâo phĕ pho, amâo thâo êlan klông, amâo jhŏng blŭ, amâo jhŏng bi êdah. Snăn ñu hơ̆k mtam yơh, msĕ si klei ktư̆ mjuă ngă jhat, klei bi mdjiê hŏng klei mtah mjuăt anei. Klei bi mdjiê mtah mjuăt leh anei. Amâo mâo mdê mă dhŏng tlŏ ôh, jăk mă dhŏng tlŏ lu djiê sa bĭt anôk. Ƀiădah anei ñu djiê hŏng klei knap, djiê hŏng klei ruă, djiê hŏng klei kwưh akâo ur krao, djiê knap lăm mta gŏ sang gơ̆. Amâo thâo lŏ mjing. Anăn anei pia klei djiê mtah mtam yơh anei. Êđê drei khăng lač djiê mdriêng. Anôk gơ̆ djiê mdriêng čiăng bi mdjiê mtam yơh anei. Amâo mâo mdê hŏng klei djiê mdriêng ôh. Êgao hĭn mơh, djiê knap anei, djiê ruă, djiê knap, djiê klei bi kmhal anei. Gơ̆ mnuih gơ̆ dôk ruă anei. Diñu amâo čiăng mdrao, amâo čiăng dlăng. Si ih phung nai êa drao Yuăn ngă msĕ si snei. Ƀiădah ih mơak mơh hĕ ƀuh arăng ngă kơ djuê ana Đêga snei. Kâo mĭn amâo mâo sa čô drei mơak ôh. Ñu ngă kơ diih ruă êka, msĕ si kâo, diih ruă, diih djiê, kyua klei arăng ngă kâo ăt ruă ai msĕ si diih mơh. Kâo êgao hnơ̆ng, drei ƀuh kơ klei arăng bi mdjiê dĭn klei mtah mjuăt msĕ si snei. Anăn drei ruă ai, ñu ngă hĭn. Ƀiădah drei čiăng knŭk kna. Si ngă, čiăng ñu dlăng bang klei tăp mđơr, tuč ñu amâo mâo dlăng bang tăp mđơr ôh. Ñu mâo nai êa drao, drei čiăng nai êa drao mơh. Ñu mâo sang hră, drei čiăng mâo sang hră mơh. Ñu mâo kahan, drei čiăng mâo kahan mơh. Dŏ anăn drei čiăng klei tăp mđơr. Ñu mâo klei bhiăn, drei mâo klei bhiăn mơh, snăn kah ñu tăp mđơr. Anei klei bhiăn mgang dŏng mă phung Yuăn diñu đuč. Ñu êgao hnơ̆ng diñu lŏ mưč hĕ djuê ana drei. Ñu dôk lăn drei ƀiădah. Anôk drei ƀiădah. Ƀiădah si ngă, ñu mưč dlăng kơ djuê ana drei. Ai mông mang. Ñu wơr bĭt hĕ jing drei, jing mnuih pô lăn. Amâo djŏ ñu wơr ôh, ñu čŏng lăm yơh. Ênguôt snăk. Kơ klei Yuăn čiăng bi mdjiê drei. Ai mông mang msĕ si snei. Si ar mruă. Ƀĕ ana gơ̆, bŏ êmŏng prŏng khỏe mơh jăk leh. Dôk hlăm tian amĭ, truh kơ 3 kilogram krah kơ ai. Si, ƀiădah si ngă, ƀă tuč, nai êa drao amâo uêñ ôh. Tơl mă dua. Klei hdĭp mnuih gơ̆. Tơl djiê dua čô, ih dlăng. Hlei chịu trách nhiệm anei? Hlei pô srăng nao war anei? Mâo mơh hĕ? Phung nai êa drao hlei srăng nao war? Kyua klei bi mdjiê mnuih dua čô anei. Quyền phụ nữ và quyền trẻ em. Quốc tế arăng brei mgang ktang kơ phung mniê leh anăn hđeh. Ƀiădah knŭk kna Việt Nam dlăng ai mông mang kơ klei găl anak mnuih drei. Djŏ hlăm klei dŏ arăng ƀuah mkra anei. Si ngă kơ bruă mdrao mgun knŭk kna Việt Nam msĕ si snei. Drei ƀuh leh. Ung gơ̆ knŏng thâo hia. Knŏng thâo ênguôt đuč. Kyuadah ƀuh nai êa drao amâo mâo lŏ uêñ. Blŭ wĭt blŭ nao msĕ si klei arăng bi mdjiê drei, drei ƀuh. Ai mông mang. Snăn gơ̆ mơ̆ng hruê 18 gơ̆ nao ba sang êa drao. Tơl truh kơ hruê 23. Snăn yơh jing. Adôk kâo klei kwưh, klei kâo. Čiăng kơ nai êa drao, ñu mâo klei mgang, mâo klei dŏng, mâo klei đru. Tơl hruê tơl nao mŭt anăn, nai êa drao lŏ ăt suaih pral, ăt jăk. Ƀiădah si ngă, tơl truh hruê 23, truh hruê 26. Hlŏng djiê yơh. Klei diñu ngă anei. Hlŏng amâo uêñ ôh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei, kơ klei diñu ngă anei. Digơ̆ lač anăn nao ba sang êa drao, dơ̆ng mơ̆ng hruê 18. Hlŏng truh kơ hruê djiê hruê 26. Hruê djiê anăn hđeh anăn djiê anăn hruê 26 mlan 11. Nao ba ti sang êa drao, bệnh viện Tây Nguyên dih, hlŏng djiê tinăn. Leh amĭ gơ̆, leh anăn djiê hlăm hruê 23 mtam yơh amĭ gơ̆ djiê. Si, leh anăn dơr hlăm hruê 25 mlan 11. Ƀiădah hđeh djiê bĕ. Hlăm msĕ si lăn ba sang êa drao bệnh viện Tây Nguyên anăn. Hruê 23 mlan 11 nao sang êa drao bệnh viện Tây Nguyên. Leh anăn djiê hlăm hruê 26 mlan 11 thŭn 2021. Leh anăn dơr hlăm hruê 27 mlan 11 thŭn 2021. Snăn drei ƀuh. Amâo mâo klei tăp mđơr ôh. Blŭ nanao, ƀuh klei diñu drei dlăng video. Ênguôt snăk drei dlăng video. Drei dlăng rup kơ klei djiê. Gŏ sang găp djuê êpul gơ̆ amâo thâo lŏ mjing ôh mơh. Hlăm klei bình luận arăng ăt ngêñ mơh. Bệnh viện nào cũng vậy thôi, bệnh viện huyện Krông Ana, hay bệnh viện Krông Năng, hay là bệnh viện nằm vùng Tây Nguyên. Ăt ngă kơ phung hđeh snăn ai arăng lač. Kyuadah mâo prăk kơ diñu dưi ngă guôn prăk ôh. Mâo prăk ăt diñu snăn mơh Yuăn, amâo mâo prăk snăn mơh. Kyua diñu hdră êlan diñu čiăng bi rai bi luč djuê ana drei. Čiăng bi hrŏ djuê ana drei. Hdră êlan diñu anăn. Tơ ih mă bruă knŭk kna ñu, tŭ ñu uêñ bi ƀiă, ih mnuih ƀuôn sang ai mang, ƀuôn knap leh leh yơh. Arăng ñu phi tha yơh, ñu amâo uêñ kơ drei ôh. Snăn gơ̆. Snăn hruê anei kâo blŭ dleh ƀiă, snei jing kah mbha klei ênguôt gŏ sang, drei ƀuh sa klei ênguôt dĭ mima. Tơl kơ klei anei ngă truh djiê tơ dua čô gŏ sang gơ̆ snei jing bŏ klei ênguôt prŏng. Ƀiădah čang hmăng, knŭk kna Yuăn klin mă bruă hŏng klei sĭt. Drei mă mgơ̆ng, msĕ si bi kmhal kơ phung ñu bi mdjiê mnuih msĕ si snei. Čiăng kơ diñu đăm lŏ ngă kơ phung Đêga drei msĕ si snăn ôh, dŏ anăn yơh drei čăk. Snăn kâo bi mni lač jăk jih jang phung găp djuê êpul drei ƀiă hmư̆ ƀiă. Snăn diih mâo klei blŭ msĕ si góp ý, amâodah ya klei čiăng blŭ lu. Snăn kâo diih bình luận ti gŭ, leh anăn kah mbha bi lar kơ kênh hmei, čiăng kơ jih jang dưi thâo. Snăn kâo bi mni lač jăk.